Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ei Buidongor báiyain ókkol, onorá e hotá hon ohoman lagiyaré hoiddé no. Onorá ziín niki dúkka goijjó, Amirul Muminin Commander in Chief or felainor mazé ziyán niki dúkka goijjó, maiyafuaindór táiyor tole goliyaré onorá 3000 foijjonto átiyar luksán goijjó, ar Buidongoré dase Mog bagiré hámla gorí diyó. Yián dase Amirul Muminin Commander in Chief or ful felain loi dase onorá agottú toiyar gorí dil. Tóile onorá e toiyar yiánoré dase sottor sáte no loiyaré dase onorá ki goijjó? Mog bagiré dase Buidongor zobin gán hámla gorí diyó. Tóile híyanolla ARSAr bodnami no óibolla bóli, héndilla dase Buidongor mazé zendilla óiye, héndilla Mondu Township or mazé ze báiyainde niki Rohingyar nojuwan ókkole átiyar tuilló, onorá báiyainde yián diyanor mazé rakíba. Añára jan dibolla átiyar ibá dóijji, jan basaibólla no, jan dibolla. Arkanor zobinottú, Arkanor zobine añáttu hók fadde añár jan. Añár jan aññí keéngorí diyum de, yiánor uore fikir gorí, zibá átiyar tuillí, híba loiyaré uitar jan loibi de, zalomor jan loibolla age zaibi de muúntu. Tóile fissá honódin no aiccúm. Añára fissá honódin no aiccúm, añára Rohingya zati óiyi de óite gile. Ar zobinor hókor loiyaré, zobinolla jan diyaré, zobinolla sar kataiyaré, añára Rohingya zatir estonore bolong gorí zaiyum. Añára zodi héndilla nizor imani mojbut loiyaré, imani jozba loiyaré zodi Arkanor zobinor hamoré gorí de óite gile añára ekzon táile ekzon loi kafi, incállah. Héndilla onorá bekkúne fúnor, eggúa mujahed ARSAr fuaindóre dase házar házar military, házar házar Mog bagiye dóra de, yiánoré fúna za. Buidongottú dun kessú báiyain ókkol dase gail gail zaga zaga gail óiye óiye accíl. Tóile híinoré tulí loibolla bóli eyó dase kessú freedom fighter báiyaindóre aros goijjílam de accíl. Tóile Buidongottú bicí bicí báiyainde dase héndilla dúka ókkol diyé de yiánoré faa giyé. E halotor mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.